Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár bái ókkol, onorá bekkún keén asó? Acá gorí bála asó. Alhamdulillah, Allar rahmote añí bála así. Baki Jamtuli kemfor ekkán, ziyán ekkán hádsa óil, Lekthíyar zator mazé zibá Abdul Háfez báiyore aró sur fuainde mariyaré gólai dil. Ibár babote aró sur Rofikka ze asé, ze asámi, ek nombor asámi ze asé, ze Abdul Háfez báiyore ze fuaye maijjé, ite ekká gorí Ruáingga koumor muúntu aiyaré notun báfe abar safai dedde, yián ekká gorí onorá bídiyo yián ekká gorí só. Baki añí kessú hotá hoiyúm, onorá age itar bídiyo yián ekká gorí só. Assalamu alaikum warahmatullah. Kissúdin age hoda kintu zediyan góthona óiye, kemp 15-t, Jamtuli ek bolokot Abdul Háfez name uggwá fua, mani zibá Lekthíyar gadát fagi. Toi ibá óilde, mone goró ibá óilde, ejen ola uggwá manúic, óilde ibáre ki goijjé, kidnap goijjé. Toi kidnap gorar for, toi añára ibáttu tiañ foicá bair goríbolla saite saite, mani prai 6-7 din baki giyé, goi hóboror mazé, mani hóbor faiye, tarfor kintu manúic zon deháiye, Eskur Zubair, tara foramorco goijjé de yián, mani ki gorí félaibolla. Taré fore duniyattu hálas gorí félaibolla. Añí ziyán hoir, yián mani confirm. Mani añí zotótuk zani 100%, mani añí cíyar asílam, eçé asílam de zogotot, toi confirm yián dura. Assalamu alaikum warahmatullah. Onorá bídiyo mare ki hoódde yián buzí faijjó. Ibáye hoitó saádde Rofik zibá asé, Rofike hoitó saádde fólana fólanaye mara faiyé de añáre, itarar koman loiyaré añí maijjí de, endilla gorí aré ibáye buzáito saár. Hákikote itará ze thaim añáre madhal goijjíl, madhal hone hone goijjé de Abdul Háfez báiyore, iíno añí zanai diyum, nam só beggúnore hoiyúm. Rofik zibá asé, ita óilde ek nombor asámi, itar górot mare Abdul Háfezore mari félai de. Mari félanor fore ze iín naki aró sur fuain Jamtuli kempot asé, itará só miliyaré, zará naki Jamtuli kempot mare zaráre, pablikore zulum goijjé, pablike zaráre loraiyé, kempot tái no fare, itará só miliyaré kessú hákim farar aró sur fuain loi só miliyaré hákim fara kempot mare itará táito. Tákonor fore Rofik ite Abdul Háfezore marar fore, mari baade hákim fara zaiyaré, hákim fara zará itaré mara faiyé Abdul Háfez báiyore, itarar nam onorá beggún ehón hoiyúm. Itar ekkán bídiyo biloil Rofikottu. Rofik zehón dóra háiye, Rofikore kemp 14-ttu fulice gereftar goijjé, bídiyo yián só onorá. ধারাবাহিক অভিযানে গত 20শে জুলাই রাতে ক্যাম্প 14 এলাকা থেকে মামলার প্রধান আসামি মোহাম্মদ রফিককে গ্রেপ্তার করে জামতলী police camp. Police Acá gorí bídiyo yián buzí faijjó, onorá deikkó. Rofikore kemp 14-ttu zehón gereftar goijjé, itará bídiyo biloil de, aró sur fuainde, itará de asé bídiyo yiánore ehón notun báfe bairal goittó saár. Itarar yián adot, furan háilla adot de yián onorá zano. Itará hawaiya haththól háiyaré bogar fuñdor mare añçá bazai de yián becók zane. Aró sur fuainde ekkán ham no zanileyó, ze honó ekkán ham no zanileyó ekkán ham bicí zane. Yián óilde hawaiya haththól hái bogar fuñdor mare añçá bazai de yián. Ar Abdul Háfez báiyore Jamtuli mare hone hone maijjé de, añí onoráre yiántu nammin hoir, onorá bekkúne diyan diyar fúno. Ek nombor asámi óilde Rofik, ditiyo nombor Rofikor bídiyo onorá deikkó, dui nombor asámi óilde Nur Kobir, zibár sóbi dahá zar uaibá. Nur Kobiror bafor nam óilde Nur Amin, fara óilde Mullafara, Jamtuli kemp 15, S bolok, S 1 mare Nur Kobir táito. Dui nombor asámi Sidik, bafor nam Acorof Miya. Farar nam óilde Saindafara, Jamtuli kemp 15, S 1 bolok mare táito. Tin nombor asámi Hedayetullah, dak nam Boruma. Bafor nam óilde Amir Hosen, fara óilde Serkambor, Jamtuli kemp 15, Didor bolok mare. Toyub, bafor nam óilde Badu Miya, fara óilde Bonghali, FCR nombor 237219. Jamtuli kemp 15 bolok S 1, aró sur komandar. Thík só fañs zon Abdul Háfez zibá fua asé, Jamtuli mare mariyaré, Lekthíyar gator mare golai dil. Itaré Abdul Háfez báiyore, itará fañs zone maijjé de Jamtulir mare. Ar itaráre fañs zone iínoré maribólla hókum diyé de, iín óilde hákim fara kemp 14-r, onorá beggúne itarar nam minokka gorí fúnilo. Ek nombor asámi óilde Azizul Hók, bafor nam Ishak, kemp 14, blok C1, hedmazi Amanullah. Dui nombor asámi Háfez Bodor, bafor nam Motolob, kemp 14, blok D3. Tin nombor asámi óilde Inus, bafor nam Kalamiya, kemp 14, blok C2, hedmazi Amanullah. Sair nombor asámi óilde Muktar Ahmod, itar dak nam óilde Hawa hoilé fottek zone sine. Bafor nam Sultan Ahmod, kemp 14, blok C2. Fañs nombor asámi óilde Romis Ahmod, bafor nam Salah Ahmod. Kemp 14 blok C2, hedmaistor óilde Amanullah. Itará ziín niki ehón nam dóra giyé onorár muúntu, itará óilde kemp 14-r, itará hókum diyaré, itará koman diyaré, itará fañs zonor koman loiyaré Hákimfarattu Jamtoli ziín aró sur fuain asé, Toiyub, Sidik, Nur Kobir, Hedayetullah, zar nam, dak nam óilde Koruna, fottek zone siné. Itaráre koman diyaré mara faiyé dé. Dui nombor hotá óilde, ze thaimot Rofike maijjé, marar for Rofik Hákimfara zaiyaré tákito. Hákimfara mare Rofikore loizaiyaré itará ehón niki onoráre ziín nam hoiyí, itará beggíne Rofikore loizaiyaré aró sur Rofik zibá asé, ibáttu ekkán bídiyo bilaiye, e bídiyo yíanoré ehón social mediar mazé duñradde, ARSAr kessú maincór nam hoiyaré, itará mara faiyé hoiyaré, social mediar mazé duñrar. Yían hotá óilde sorasor zuta, itaráre uore naákkot ekkán elzam lagadde. ARSAr ubbá cóiyan, ARSAye zodi ekkán mukór hotá solai zane, honnán, ARSAye zedún zulum goríbo, edún beggín ARSAr fiçór uore tulí der yían. Zehón ite Rofikore Hákimfara kemp 14-ttu APBn fulice gireftar goijjé, etukkúnor mazé itará bídiyo yían bairal gorí diyé dé, ARSAr fuainde, ARSAr membor ókkole maijjé hoiyaré social mediar mazé bídiyo yían duñra. Ekkán hotá mone rakíba tuáñra, silor gusso honódin sile no há. Buzí faijjó né? Añárar uggúa sátir bái, itaré tuáñra zalem ókkole zulum goríyaré naákkot mara mari félaiyó dé. Allah íbaré, Abdul Háfez báiyoré jonnot nosíb gorók. Tuáñra zalem ól, ekkán hotá yían mone rakíba, tuáñra aró sur fuainde, eggúa añárar sáti báiyoré endilla gorí zulum gorí naákkot mari félaiyó dé yían. Allaye kúli hoó dibar hámaka kúlit loiza. Ekkán hotá yían mone rakíba, honó halotot mare Allaye tuáñrare sári no dibo. Ekkán hotá yían mone rakís, Allaye sát de dé, sári no de. Tuáñra eggúa musolmanor fua óiyaré, ek zati ói baade, ek kún ói baade, tuáñrar bái onor fore, tuáñra eggúa fuaré keéngorí lettínor gatot mare golai di faijjó? Holla haçiyaré. Arekkán hotá fún, ziín aró sur, e Háfez Bodor tará onoráre ekkán hotá hoó zadde yíantu, onorá ziín niki marar for hókum diyaré mari félai fai baade, ziín niki ARSAr kessú maincór nam ókkol dóijjo, tuáñra munafeki gorí, batfari gorí, honódin ítararé basái no faribá, karon Allah zane becók hone maijjé dé yían. Arekkán hotá óilde, ítare ARSAye maijjé, ARSAye maijjé né hone maijjé, pablik ekká gorí ki hoódde, yíantu bídiyo ekká onorá beggíne só, sailé buzí faribá. Acá gorí onorá beggíne bídiyo yían saiyó. Yían óilde Abdul Háfez báiyoré ze thaimot mare niki zonaza foráibolla loigiyé, e thaimot mare moulbi ókkole muk zubani diyé dé, yían óilde bídiyo. Aijja tuáñra hook zone miliyaré arekbar notun gorí ói uán hoilam fán, hawai háttolai, bogar fuñtot hañça bazai dibolla, ARSAr kessú namoré loiyaré, maincór namor ókkoloré loiyaré, tuáñra ARSAye maijjé hoiyaré ki goittó sór? Zútha boyan dito sór social mediat. Tuáñra ekkán hotá monot rakíba, ziín niki tuáñra kúni goijjó, kúni hoó diba, hámaka kúnit zaibói. Buzí faijjó né? Allah sát de dé, sári no de. Añáttu, añáttor fokkottú, tuáñra aró sur fuain zedún asé, fottek zonor ekkán request táibo dé, tuáñra ehóno thaim asé, bála ói zogói, Ruáingga koumoré bicí beccó, yar ageyó beccó, ehóno beccó, besato asó. Ar no besiyó, Ruáingga koumoré barbar besót dói tákile, honó halotot Ruáingga koume tuáñrare sári no dibo, ekkán hotá yían mone raikkó. Ar hotá óilde dur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andár óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók kini añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andár no táibo, ekdin ói zaiboi fozor. Rohingyalla kurbani der añárar ARSA, dine raite no gúm zai ham gorer ARSA. Azadilla sugot gúm no di, ARSAye ham gorer feçot bát no di. E koumor azadilla Arakan ہمارے مظلوم قوموں کی وطن ہے، ہم سب ارکان کے لیے جان دے دوں گا انشاءاللہ۔ ارکان کی جوانوں، تیار ہو جاؤ، اپنی وطن کے لیے کافروں سے مقابلہ کرنے کے لیے آ جاؤ۔